Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Nairalyn Felicia. Felicia. Bon dia, bendishon di Dios, ami ta Nairalyn Felicia i mi t'ei awe un biaha mas pa kompartí ku bo e palabra di Dios. E título di nos deboshon pa awe ta, Hasi orashon tur ora i tur kaminda. I e palabra di Dios pa awe meinta ta keda hañá den e buki di Promé Tesalonisensenan kapítulo sinku, vèrsikulonan dieseis i diesocho, Regosihá semper. Hasi orashon sin stòp. Sea gradesido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Kristu Hesus. Dios ta stima bo asina tantu i Dios no ke pa bo enfrentá bo pruebanan bo so. Dios ta pará kla pa manda 10,000 angel pa reskatá bo si ta nesesario. Anto e bon notisia ta ku Dios no ta pone límite pa e orashonnan ku lo e kontestá di bo. Dios no solamente ta skucha bo, e ta interesá Den loke bo ta papia kuné. Bo por papia ku Dios tur ora i tur kaminda. Bo por papia ku Dios ora ku bo ta stür. Bo por papia ku Dios ora ku bo ta baña. I tambe bo por papia ku Dios ora ku bo ta kumprando kos den tienda. Pero ounke bo por papia ku Dios tur ora, tòg Ta bon pa bo tuma tempu pa bo buska un lugá silensioso i si ta posibel baha na bo rudianan i papia ku bo Dios. Dios ta digno di bo alabansa, Dios ta digno di bo adorashon i Dios ta skucha bo orashon. Asina anto, hasi orashon tur ora i tur kaminda, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa bo den Kristu Hesus. Laga nos resa. O Dios tierno i amoroso, ki dushi ta pa sa ku bo ta un Dios ku ta interesá den skucha nos loke nos tin pa bisa bo. Kana ku nos awe, Señor. Duna nos forsa pa nos por papia ku bo den tur sirkunstansia di nos bida. Esaki nos ta pidi i gradisí bo den e nòmber di Hesus. Amen.